Shwmai, Gita Williams o Byw'n Iach sydd yma. Mae rai o staff Byw'n Iach wedi dod fyny gyda cyngor yr ŵyl i chi. Fy'n cyngor i dros yr ŵyl ydy, os ydych chi'n teimlo'n reit energetic, llawn egni a ballu dros cyfnod yr ŵyl, cofiwch i fynd i sianel YouTube Byw'n Iach ni, lle mae nifer iawn o gwahanol sesiynau ffitrwydd i chi i ddilyn. Dwi'n gwybod dwi wedi gwneud un o ddau nhw, maen nhw'n reit galad, felly triwch chi rhai nhw dros y dolyg yma. Oce, pob hwyl i chi a Nadolig Llawen. Haia, Ceryl yma o Byw'n Iach Arfon, efo cyngor dros yr ŵyl i chi. A cyngor fi i chi ydy trio mynd allan chydig bach mwy dros ŵyl y Nadolig i gerddad, mynd am dro efo teulu neu a ben eich hunan. Mae cerdded yn gallu helpu llawer o bethau drwy'r corff, helpu curiad y galon, helpu cryfhau yr esgym a'r joints, a hefyd helpu trownio fyny'r cyhyra. Ond y bwysicach byth eto, mae mynd am dro yn gallu lleihau stres a gwella iechyd meddwl. Iawn, so cyngor i fi i chi dros gwyl y Nadolig ydy mynd allan am dro. Enjoywch a Nadolig Llawen i chi gyd. Lowri dwi o canolfan Byw'n Iach Arfon, a tip yr ŵyl sydd gen i ydy gwneud yn siŵr bod chi'n efo digon o ddŵr bob dydd. Dros y Nadolig mae pobl yn dueddol o yfad mwy o alcohol. Mae alcohol yn achosi'r hylif da ni'n yfad i basio trwy'r corff yn llawer cyflymach na fysa fo fel arfer, am hyn wedyn yn achosi'r corff fynd yn dehydrated. Felly o osgoi hyn, gnewch yn siŵr bod chi'n yfad digon o ddŵr bob dydd, yn enwedig pan ydych chi'n gwybod bod chi'n mynd i fod yn yfad alcohol, ac y diwrnod wedyn, triwch yfad hyd yn oed mwy o ddŵr i lleihau y risg o dehydration. Nadolig Llawen! Hi, Osian sydd yma o Byw'n Iach Glaslyn. Fy cyngor i dros yr ŵyl yw wneud yn siŵr da chi'n cael y cwsg mae corff chi angen. Oeddech chi'n gwybod y gall ddiffyg cwsg yn gallu bod yn ffactor sydd yn cyfrannu tuag at iechyd y meddwl gwael. Gall sicrhau cael digon o cwsg da a ffatrwm efo'i yn gallu cynyddu iechyd y meddwl, helpu i gynnal iechyd meddwl da ac i helpu leihau eich lefelau straen. Hefo lefelau straen wedi goswng, mae'n helpu i galluogi i wella'ch lefel canolbwyntio a sylw, yna gwella ddysgu a cymryd gwybodaeth i fewn yn lot well. Hefyd gwella'ch cof, a mae rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn ofnadwy o bwysig i dechrau meddwl am wan os da chi ddim yn neud yn barod. Haia, Siôn dwi o Byw'n Iach Penllyn yn Bala. Fy nghyngor i yw peidio gorbrynu bwyd dros yr ŵyl. Felly, os ydym wedi gorbrynu a mae ganddi ni gormod o fwyd yn ein cypyrdau, fy nghyngor i yw mynd â nhw i banciau bwyd lleol i helpu pobl sy'n llai ffodus na ni. Helo, Fion o Byw'n Iach Pas Francons yma. Yng nghyngor i dros y ŵyl ydy mae'n bwysig siarad yn gyson. Mae'n amser o flwyddyn lle mae emosiynau ym mhob man ac mae'n amser lle mae nifer yn gweld ti'n anodd. Felly mae'n bwysig siarad am eich teimladau gyda bobl gallu tymddiriad iddynt.